Gɔaa ɛ nɛr malä wëë kä yɛ, ci lɔcdä tɛth ɛ walɛ cɛ ben kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr cɛ ben kɛ cäŋ 7 kä pay 9. Ruɔ̱n 2025 ɛnɔnɔ. Lar yɛ nɛr malä kiɛ lat yɛ tɛth lɔaac yɛ Nuäärä guäthnikun diaal ta̱a̱ yɛ thi̱n. Kä ner nɛy diaal ti la bi guamɛ bi kɛn video ni ti lan ka käm raar bi kɛn ben guic kä bi kɛn kɛ share kä bikɛ share kɛn bi kɛn kɛ la̱th. So lar yɛ tɛth lɔaac ɛn cä tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kan ben kä social media. Kä ta̱a̱ guic bä duundɛ ɣöö cɛ la busy math inɔ. Cä ben kä kɛn cum te lan ka lat kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛran kɛn bä ɛn tɔ̱ walɛ bä. Nikɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱t kɔn ŋäc kɔn ɛn gɔaa ni ɣöö gua̱n tɛɛr ŋuɔ̱t thi̱n kä na thi̱n bä tuɔɔp na social media kɛn diaal ka thi̱n bä kɛn nɛy tin Nuäär wewni. Go̱ny kɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi lat kɛn ja̱a̱ŋ. Tëë kä ɣöö lät kɛn caap tin bi kɛn Nuäärä näk kä nyiŋkiɛn in WhatsApp ni kiɛn tin dol kɛn kɛ, but Nuäärä kä rɔ̱diɛn kɛn kulɛ ro̱ŋ social media tɔ. Ca ji̱ yio̱o̱ni ca kulɛ jak wiaa yarɛ yun ti nɛɛni kun kɛ ci kɛn bi rɔ bi organize kä ci kɛn rɔ bi la lɛri. Inɔ. Dee lar ɣöö ci lɔc tɛth ɛn tämɛ bä kä topic, ci mɛ lan a tok ni wen dɔ̱k cɛn liɛpä kä a ɣöö ɛ kui̱ time kä. Inɔ, ɛn a guic ni wä time dun yɛn nɛy ti viewers, so dɔ̱k dee wä jɔɔc dee wä a di̱t ɛlɔ̱ŋ ŋa̱t gua̱n wä bi raan mal wä mɛn la concept ki bi raan kuɛn piny bi raan message bɛ wä jek. Ɛ lan mɛn dee lat yɛ walɛ ɛn dee ruac kɛ kärɛw ti lan a nöŋ la agenda ɛn da̱ŋ rɛw, agenda kɛl bɛ lat kɛ kui̱ wur mi yal Makuac Tut. Ba agenda kɛl bɛ lat kɛ kui̱ pälikä. La mɛ la cɔal forgiveness kɛ thok Liŋli̱th la pälikä. Päl na mi päl raan kä. Dɔl raan ya dui̱r dui̱r bi päl, bɛ i̱ dui̱r dui̱r bi päl. Ɛŋu la advantage dɛ mɔ kɛ ɛŋu la disadvantage thi̱n banɛ jek. But kɛ nhiam, bä kɔn la ni duŋ wur mi yal Makuac Tut. So ɛn lar tɛth lɔaac kä wur yal Makuac. Inɔ. Ɛn cɛ liŋ ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan kä Nuɔɔr wewni, especially wur yal Kɔŋ Cuɔr Alɛ Däk Nathir. Kɛn gaat ji̱ käny ni kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ni kɔ̱ŋ bä mɛn Lɔw. Rial kɛ rɔ kä dee wun mi cɔal i̱ Makuac Tut. I̱ dee luäk kɛ ɣöö cɛ ko̱r cɛ dee kap kä Malakal. Inɔ. Ɛn ku wi̱r lɛ dhal ɛn Kɔŋ Cuɔr Alɛ mi dee lar ɛn ɣöö ca ko̱r kap kä Malakal la puɔ̱nydɛ. Thiee rɔ Kɔŋ Cuɔr Alɛ cɛ yɔ̱ŋ. Kua tëëdɛ. Kua jɛn ta̱a̱ ci na wä yɔw ɛ ci lɔc nath bath ci raan mi lat a guic ɛn ɣöö mi dee wä nöŋ ɣöö dee kueth kä dee dhɔt kɛ jɛ. Ko̱ŋ Kɔŋ Cuɔr Alɛ cɛ Nathir cɛ däk. Ŋäc jɛ däk ni Nuɔɔr thi̱n thil jur dɔ̱diɛn mi ŋäc jɛ ba wä jek kɛn cie mani tɛny kɛn ɛ wee joc joc ɛ burɛ biɛ ji̱ pi̱i̱ni. Kɛ ta̱t. Tamɛ Nathir i̱ lon dee thi̱n ca nɛy dee kɔn tëë kɛn luny rɛɛ ko̱ cɛ na ka̱ŋ dee ji̱ dun ɛ wä. Ala wëë lan mal mi wëë cop wä yɛn wä pal wä wëë mal thäm bɛ lar yɛ nɛy tëë ci wee wä kɛ nhiam. Tëë ŋɛth Kɔŋ ruac Kɔŋ Cuɔr Alɛ kɛ nɛy tëë ram mi nak kä Wulaŋ. Mi jɛn wä kɛ cɛŋ wä kɛ dee ci ben kɛ dee ni kɛ run waŋ ni wä wëë cua wä näk ji̱ rɛɛk kɛ ram mi ci wi̱cdɛ jiääk. Ɛn tamɛ cɛ na pɛl na thi̱n na ji̱ nɛn tɔ̱tɔ̱ ti bi rik jek bän waal. Inɔ. Mɛn dee kul lar kɛ jɛ ci ko̱r ci ca ko̱r dee kap ji̱ Fangak ca dee kap kä ji̱ Ayod, I mean. Ca ko̱r dee kap wur yal Makuac Tut cɛ dee kap kä Malakal dee kua ŋu. Ɛn guiɛ jɛ jɛn kua lar kɛ jɛ mɔ na dee cikɛ yɔ̱ŋ kɛn ɣöö ci yio̱w cɛ lɔcdi. Ta̱a̱n lät kɛn kɛ yio̱w kɛn dɔ̱ cikɛ kɔn leny kɛ pɛl ca tin lät kɛn ca guic. Nɛy ti ŋuan. Kɛn dɔ̱ dak nɛy ti guic tin lät kɛn. Mɛ nhiam. Ɣöö tɛɛt ni wal thilɛ kɛ ko̱r kɛ Nuɔɔrä mɛ kun a yiëëth kɛ 2013 kɛn kɔn min kekɛ cu tɛɛt ni mi lɛl nɛn tɛɛ ban yiëëth kɛ tɛɛt. Kɔn ŋäc kɔn ɛ gua̱n tɛɛt ran ja̱ŋ wur yal Salva Kiir kɛ nɛy ti cie mani kɛn ci rial kɛ tɔ̱ kä ɣöö ba Nuɔɔrä puɔc ba joc kä lɛn kiɛ ba näk ci kɛn kuäär bi jek. Kɛ ɣöö nɔnɔ i̱ kɔn yu lɛl la ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ la ji̱ tɛɛt ran kɔn Nuɔɔrä thil ram mi kɔt kɔn kɛ kɛn dot diaal tɔ̱. But ci wä luny cɛ tɛɛr nööŋ cɛ bi lath ni thi̱n cɛ mɛn la kum buɔtɔl ben lak wi̱i̱ buɔtɔl wëë lik thilɛ pi̱w ti pɛn. Cɛ tɛɛr ben jaak kɛn kula kum buɔtɔl tɔ kiɛ kɛn kula kum ku ja̱a̱ŋ li gaŋ tɔ. Cɛ tɛɛr kɛ ta̱a̱n ci fridge wä luny wä kɛ kä kɛ dho̱l tiɛn kui̱c kɛn ti store ti wal kui̱c kɛn ɛ duɔr cɛŋ kɛl bä ri̱t di kɛ wä bä rɔɔd wä ri̱t. Ci kɛn yu lɛ la mi cɔŋ kɛn ɛ la buɔl lat kɛn ka̱a̱cni gua̱a̱ ji̱ social media kä cikɛ te buɔ̱m. So i̱ tɛ̈t com ni ɣöö ci ɣöö Nuɔɔr näk ɛ näk ɛn di̱i̱t yu kɛn cuɔ̱ŋ wi̱i̱diɛn cɔk kɛn kɛ kɛ biɛth mi ci bi ruëëc wi̱i̱ nath mɛn dɔ̱ŋ. Tɛ̈t naŋ thi̱n i̱ kɛ ci ni kɛ kum buɔtɔl i̱ rɔ̱ŋ ni thi̱n. Tɛ̈t cikɛ Nuɔɔr näk kä Malakal kä ŋa̱t kä Fangak kɛ näk ɛn di̱i̱t. Tɛ̈t jiɛn ɣän kä Makal. Ko pal ni ko dɔ̱ cia rɔ ku rial kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱k Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ci ŋak ya ti thi̱n ci ŋak la nak ɛ näk diɛn cikɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti nak ti nak ni Nuɔ̱ɔ̱ri ti ni. But point tɛ̈ tin kul te piny du ji̱n wut mi cɔal Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. Ko tɛ̈ diɛ jiɛn ŋä Malakal ni ci kɛn te Jɔŋlei State. Jiɛn ŋä ni kä Malakal. Ɛŋuɛ ni kɛn kɛ lo̱k yɛn tɛ̈ cua wä ko jiɛn ŋä Malakal cua wä yiëë kɛ ji̱ Fangak. Wiaa ni wiaa kä Nasir. Mi ti kɛ ji̱ dee ji̱ Fangak ki ji̱ Ayod dee kɛ lo̱k cua bɛ cua ko̱r kap kä Malakal kɛ ji̱ Jɔŋlei State kɛ jiɛn capalɛ ti. Ɛŋu jiɛn tɛ̈t kudu mɔ wä ko̱r kap kä Malakal wä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri nak cɛ jiök. So ɛn dee lar ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ diam mi dee cak ben kä social media lat ɛ ba i̱ dɔl kɛ jɛ. Kä bɛ kui̱ ŋɔak ɛn du rep kä ram mi a kui̱ ji̱n. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti kɛɛl kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi kui̱ ŋɔak ŋa̱c kɛ te na kä ŋot tha̱a̱ŋ nath kä history mëë wal ɣöö ci lɔc rɔ ri̱t lɔc rɔ bath kɛ yio̱w ca ŋäc. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ ti la bi̱i̱ raar kɛ. Kɛ ɣöö nɔmɔ ci raan dee bɛ raar jɛ lueek ɛn a cua bä kɛ ji̱n däk wec. Wec cie däk kä cie däk ɛ buɔ̱m kɛ ɣöö la nyuur ni kɛ ka̱a̱kä ni governor mi nyuur kɛ ka̱a̱kä ni la dic i̱ jek ni ɣöö Malakal kɛɛpɛ kɛ buɔ̱m. Mi ci Makuac gul te na gul te buɔ̱m gul guic ni ɣöö dɔ̱ ci confuse jɛn dɔ̱ lät yɛn mi gɔaa mi yɛ ɣöö kɛc in ta̱mɛ guic jɛ bɛ Malakal kɛɛp kä ji̱. Ɛŋu dee jiɛɛk ɛ lipɛ ni ɛ ka̱a̱kä ni ɣöö te tekɛ ji̱. Jɔn wi̱i̱ fail ba i̱ näk. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn päl päl. Nɛy dee a näk cikɛ leny. Gaat dee a näk leny kɛn puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö yɛn nɛy dee wä kui̱c mi tɔ lany raan ɛ yaŋ, yaŋ dee cak rueth. Dee par yaŋ tämɛ nuɔɔrä kä raan kä yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ luɔt näk yɛn ɛnɔ. So mi a raan jek ca dee päl. Mɛn kulɛ ɣöö Makuac Tut jɛn. Ɛ la kɔn kui̱c nɛy ɛ gɔaa ni ɣöö gul göök nuɔɔr tekɛ nɛy ti ŋuan in tɔ̱tɔ̱ ti jɔc i̱ tekɛ buɔ̱m mɛ gul kɛ biɛtɛ. But kä ci rɔ jiɛc nuɔɔr diaal lɔc na tɛth kɛ ji̱ lat kɛ congratulation. Cu luäk cu liŋ a wa däk ni jɛ ko̱r ci mi dak nuɔɔr diaal. Naŋ kä ŋuɛn ku kä wä kɔ. Kä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ban target jɛn Malakal. Jɛn Malakal gua̱a̱r tɛ̈t ba kɔn däk ni pa̱ny tɛ̈t bi rɔ woc bi kɛn duɔ̱ɔ̱p ja̱a̱n mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ nuɔɔr bi kɛn ja̱a̱ŋ gueny nuɔɔr bi duɔ̱ɔ̱p kulɛ rut dɔar. Kä tɛ̈t bi rɔ woc ci mi jiääk ikɛn kɔn nɛn ya näk ma gaat kɛn ma män. Nɔmɔ dee com yɛ ko ɛ la ram mi gua̱n tɛ̈r. Ci mi la na lät yɛ. Ti ci kɛn lät kɔn kɛ ti jiääk. Irun mi wä yɛn a joc bi raan a wee inɛ mɛ gat, inɛ mɛ ciɛk, kä ci gaat ku näk ɛn mɛn. Nɛy ti wä li̱w ji̱ yiër tɔ̱ kɛ kɛn näk kɛ tɔ̱. Nɛy ti kɛn bök riath nhial ɛ kɛn, nɛy ti näk kɛn kɛ dɛy mɛny ni waŋ kɛɛr kɛ gua̱n däk kɛn wec thi̱n ɛ kɛn. So tɛ̈t that time, thil ram ba päl. Thil ram ba päl. Kä wi̱i̱kiɛn, ci kɛn kɛ kɔak, ci kɛn kɛ kök Salva Kiir Mayardit. Ko cɛŋ kɛl wä ko̱r a wä ri̱t mi wä nuɔɔrä guäth yi nuɔɔrä kɛ jiäk ca ci kɛn bi luny thi̱n. Bi wä te ni jiɛ ja̱a̱ni. Kö thilɛ mal bi lɛ wä lɔcdan mi bi gɔaa kä kamdan kɛ tɛɛt kɛ mec kɛn lät ɛ kɔn. Cikɛ leny ja̱a̱ŋ tɛɛk kɛ tɛɛk kɛ jiɛɛk. Cikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ ɛ Fangak. So thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ba wi̱cdɛ wiɛl thi̱n ji̱n Makuac kiɛ Gatut. Wer ni kä Malakal gua̱l lo̱k ɔ gul a jɛn ŋa̱c kɛ mɔ gul a gua̱a̱ jiɛɛk. Jɛn gua̱a̱r ti cɛn diaal thi̱n wer thi̱n. Cɛrɛ ni tin jiɛɛr Upper Nile kakä Malakal. Bi kɔaŋ cuarɛ lɛ mal pɛn a kɛɛl bi yio̱w jiɛɛk. Mi dɔ̱k gaŋ ni yio̱w. Kä yɛn ga ji̱ käny bä. Ɛ ko̱run dal dal mɔ bä rɔm ɛ thi̱n mi jɔɔc ti yɛn kɛ luaŋ bä. Dee na wä ni kä Malakal diaal dee la gueny kɛ nɛy rɔ dee la dɔth yiër in thɔŋ. Dee na rɔ moc dup ri̱c na rɔ kɛ dee na bi rom kä Malakal dee kɔn mi däk ni puɔ̱ny Malakal. Gua̱a̱r kɔaŋ cuarɛ lɛ thi̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛn rial kɛ ko̱r kɛ ji̱ la raan nɛn i̱ cuɔ̱ŋ ci ni kɛ tuut mi a yiëth ŋuɛɛkädɛ. Ɛ ɣöö thilɛ ko̱r i̱ ben kudiɛn jɛ la gueth kä käm. Mi wä ko̱r Malakal tɛ kɔaŋ cuarɛ lɛ cɛ dee nyuur Malakal liip na dee wä te ni kɛ Jubɛ. Ŋɛny gan a wa ŋa̱c la te pa̱ny wä ko̱r nyieny ni gua̱n tekɛ thi̱n. Kɛn politician näk naath. Dɔ̱ bi Kuoth na wia käm ram kɛl bi dɔ̱ma wia baat. Bi kɛn kulɛ ŋa̱c jiɛk. Ɛn mɛ lät kɛn. Kɔn tɛ näk kɛn nɛy ti kɔ̱ŋ. Ci kɛn jɛ bec bi wiee ni man gan kɔ̱kiɛn thɔ̱ŋ mi kä lɛl ŋa̱t wee mi cam kɛn yio̱o̱kiɛn dɔl kɛn do̱l kɛn töök. Ɛ jɛn kul te ruac ni jiɛk ran bɛ ruac jiɛk jiɛk social media ɔ. Wee thim jɛ kɛn ɛ bec. Ɛ nyɔk kɛn tɛ̈t pa̱nykiɛn mi wee wi̱i̱kiɛn ɔ dak wi̱i̱d in te kä Malakal mi wee ɔ dak kɛn wi̱i̱d in te kutdɛ. Ɛ bɛ gaat li̱w kä bɛ mɛn li̱w cɛ mɛ yikɛ gaat kɔn ɛ mɛn kɔn. Palɛ wee ku displacement ɛmɔ thiakä. Ram ca displacement dun wi̱i̱ a tɛl kä refugee ɔ luäk. Ba raan näk. Gat kɛn ciek ɛ ta̱a̱ ni kɛn lät ɛ kɔn. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee bi kɛn ŋa̱c in wee cikɛ mi jiɛk la̱t. Ɛ jɛn bikɛ cuɔ̱ŋ ɔ kɛn ti lät kɛn kɛ social media wanɛ bi kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Inɔ. Cu luɛŋ. Ji̱ ca moc kɛ ruaacni wiɛl wi̱cdu. Cu cak ruac kɛ bä ni telephone kiɛn bä gakä ni telephone kun cua dol ja̱ bi guäthkun ŋa̱c guäth ni guäk a yɛ. Kɛ ɣöö lëë ŋa̱n ni tɔ̱tɔ̱ ci ŋuan kua buny ni ɣä kä. Kɛ lat la lar kɛ nuɔɔrä. Duundu la bony bia pɛl la yɔt yɛn ɣä mac. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ mal go̱o̱r kɛn ma lɛl kɛn na pɛl gul kɛn cak yɔŋ na bä tha̱a̱ŋ la ta̱a̱ŋ la na guic. Kɛ ɣöö mi lat kɛn mal a puc ɛŋu te na ɣä sijin ca nɛy ti luny mɛn tɛ̈r kɛ ŋu. Ca lo̱k ni wä te gaat nuɔ̱ɔ̱rä sijin ci jɛn kɛc nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɔn ta̱mɛ. Ci ca disarm ni dan ca ba̱ny jɔk kɛ a ŋa̱c in wä ya na yɛ. Kä mi ku kɛn mal wi̱i̱ a pɛth wi̱i̱ dee tëë mal kä ya na lony dee jɔc ɛ thuɔ̱k. Ɛ dee raan liɛŋkɛ bɛ nyuur nhiam nath tëë mal latdɛ. Ŋu ca raan jiök ɛmɔ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä wer cɛ thiec ɛ gɔaa imɔ kua ɛ thiec. Ŋu ci nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn la ba ya thiec. Mi raan ben kɛ ka̱ny ni ba jiök wä lony wä lony ni in te sijin tin ca yiɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Lony kɛ bikɛ nööŋ. Bia ben gua̱a̱r dol kɛl ben na kulɛ ben nyuur ba dol wä ŋa̱c ɛ thuɔ̱k. Mi bäkɛ wä luäŋ ɛ no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. So kä yiëë kiɛ lat ɛ kɔn. Ala kɛn gaat mëëdan cikɛ diɛɛl lat kä Salva Kiir kɛn bä kɛn ɣɔm Salva Kiir ɛn ɣöö Sudan dak tëë puɔ̱nydiɛn nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱. Kä la Salva Kiir jiök ɔ ji̱n. Lɛl nɛ mɛn ɛ dɔ̱ bi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ luäŋ. Bi Salva Kiir wä kä stage mɛ stage ni ku buɔ̱m mɛ ci Salva Kiir ɔ la luäŋ kɛ wä luny jɔk. Dee wec lɔ nyɔk lo̱c pi̱th cɛ wä thuŋ wee duɔk cɛ kac thi̱n. Kɛ wä ci cuɛ te ni wä election mi wee luäŋ jɛn wä bi election ben ba wec kuäärä. Ɛ kä nuɔ̱ɔ̱rä ɣɔmä tɔ. Kɛ la jak jiök kä ɣɔn step mɛ dɔ̱ bi nuɔ̱ɔ̱rä surrender bɛ wä ŋot ree ben duɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱r kacdiɛn ɣöö bɛ kä ɛn ɛn ta̱mɛ la köön ɛn nɛmɛ kä mi wee jɔɔc wä Salva Kiir ŋa̱c nyinkiɛn diaal ɛ ka̱cni ba ka̱p ɛ jɛn ku kɛn rɔ lɛ gaŋ köö ku kɛn na lɛ da̱a̱k kä moc kɛn na yio̱w ɛn tɔɔt tekä kä lät kɛn ŋuuni ca̱a̱p ti thil luɔɔni kua na lɛ näk gööli. So ɣöö la diɛɛliɛn diaal jiɛk la dee ɛ ka̱p. So canɛ diɛɛliɛn canɛ ya̱r thil nuɔ̱ɔ̱r bi ruac ran liŋ mi ram mi politician mi bä kä ŋa̱t kä jök mi raan Salva Kiir. Köö deceiver ɛ Silvan. La cärɛ thɔl ɛ ɣɔm Adam kɛnɛ Eve.